Shalom pemuda-pemudi dan mahasiswa. Kami pelayan dari tengah-tengah gereja kita HKBP Yogyakarta mengundang saudara untuk mau melayani Tuhan melalui gerejanya. Apapun talenta saudara, kami sangat merindukan saudara-saudari mau terlibat melayani di tengah-tengah gereja kita. Kami menantikan kehadiran Anda dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Hai, saya adalah Mama Hansen. Saya bagian dari guru sekolah minggu. Tugas utama guru sekolah minggu adalah mengajar dan membimbing anak-anak untuk mengenal dan bertumbuh dalam iman kepada Tuhan, membentuk karakter dan kepribadian yang baik melalui pengajaran firman Tuhan, serta menjadi teladan dalam kehidupan sehari-hari melalui perilaku dan tutur kata yang baik. Halo semua, aku Bella dari Divisi Remaja. Divisi Remaja bertugas untuk membimbing dan membuat ibadah remaja yang terdiri dari kelas 1 SMP sampai kelas 3 SMA. Divisi Remaja juga memiliki kegiatan yang menarik. Contohnya, pendalaman Alkitab, pembagian kelas, dan banyak lainnya. Remaja HKBP Yogyakarta. Kami dari divisi song leader. Tugas song leader adalah memimpin jemaat dalam pujian, mengarahkan nyanyian sesuai liturgi, dan bekerja sama dengan tim musik agar ibadah berjalan tertib serta penuh sukacita. Hai, kami di sini dari divisi musik. Kami bertugas untuk mengiringi jemaat dan leader dalam menyanyikan lagu pujian. Hai, saya Frans Manalu selaku pelayan soundman ibadah HKBP Yogyakarta. Di sini tugas saya mengatur keras pelannya suara, baik itu alat musik, song leader, paragenda, pewarta, dan pengkhotbah. Sekaligus kru perlengkapan audio yang ada di gereja. Hai, aku Bro Glenn dari divisi multimedia. Kami bertugas menayangkan tata ibadah dan membuat media di HKBP Yogyakarta. Shalom, selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Eits, satu lagi. Pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih. Selamat beribadah dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Setiap hari, kita membuka ponsel untuk mengirim pesan, bermain game, belanja online, dan membagikan cerita di media sosial. Semua terlihat normal sampai satu notifikasi mengubah segalanya. Satu tautan, satu pesan, satu klik. Cybercrime tidak selalu datang dengan ancaman yang jelas. Ia bisa menyamar sebagai teman, toko online, giveaway, atau bahkan kesempatan yang terlihat menguntungkan. Banyak remaja maupun orang tua menjadi target karena merasa ini tidak akan terjadi pada saya. Padahal, siapa pun bisa menjadi korban. Karena itu, penting untuk mengenali modus cybercrime dan memahami bagaimana melindungi diri di dunia digital. HP aman, data aman, dan masa depan digitalmu juga lebih aman. Teman-teman penasaran, gimana sih cara mencegah dan menghindari hal-hal tersebut? Yuk ikuti Talk Show Remaja HKBP Yogyakarta dengan tema Cybercrime from Phone. Dengan dua topik, yang pertama, jangan jadi korban, kenali modus cybercrime. Topik yang kedua, HP aman, data aman, jadilah remaja yang cerdas di dunia digital. Jangan tunggu jadi korban, jadilah remaja yang waspada dan cerdas di dunia digital. Syalom. Horas ma di hita saluhutna, amang inang, nang naposo bulung. Andorang so masuk hita tu bagasan parmingguonta di bagasan tingki on, tapahohom ma, tapaunduk ma dirinta, martangiang ma hita. Tapasada ma rohanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 9 ayat 1 sahat ro di ayat 3. Marhite goar ni Debata Ama dohot goar ni Anakna, Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumopa langit dohot tano on. Amen. Tigor do angka dalan ni Jahowa, jala halak partigor mardalan disi. Alai anggo halak parjahat tarsulandit do disi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha jala na bonar, mauliate hudok hami ala dipabinsar Ho tu hami barita na uli na manondangi rohanami. Ai ala ni i umbahen hutanda hami Ho dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami naeng mangulahon lomo ni roham hami saleleng di ngolu on, jala naeng martua hami bahenonmu. Sai parbadiai ma rohanami marhitehite Tondim, jala pargogoi ma hami mangorom hisaphisap dohot panggotaphon roha portibi on. Sai palas ma rohanami mangoloi Ho ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata di hita di bagasan minggu on, i ma patik na parjolo sahat ro di patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, dianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i. Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i, jala diparbadiai. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapaserep ma rohanta, jala tapaunduk ma dirinta, laho manopoti dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot angka dosa di haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Jahowa. Unang ho mabiar, ai Ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata na gabe epistel di hita di bagasan Minggu sadari on, i ma na tarsurat sian Psalmen 62 ayat 1 sahat ro di ayat 5. Marsikap soring ma hita manjahaonsa. Songon on ma hata ni Debata. Sosososo marhanalompon Debata, ende sian si David. Holan Ibana do partanobatuanku dohot hatuaonku. Sai martutupi nasida naeng mangonjarhon Ibana sian hatimbulonna i, mangapian di gabus, mamasumasu ia pamanganna, hape mamurai do ianggo rohanasida di bagasan. I do ianggo sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. ma haporseaonta i, songon na nihatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hamuna dongan sahuria di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Andorang so jinahon ondolan ni tingting ni hurianta, huria HKBP Yogyakarta, di Minggu sadari on, parjolo ma hupasahat hami hata horas-horas tu hita saluhutna, dohot tu angka dongan na on dope rap marsaor di parmingguan di HKBP Yogyakarta. Hupasahat hami ma tabe di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, horas ma di hita saluhutna. Horas. Udut tusi tabege ma ondolan ni tingting di bagasan minggu on, i ma di Minggu tanggal 9 Agustus taon 2026. Na parjolo goar, lapatan dohot topik ni minggu, margoar ma minggu on, minggu na pasapuluhon dung Trinitatis. Topik, pos ma rohamuna, unang hamu mabiar. Na paduahon angka pangkobasi di parmingguan tarlumobi di pukul 15.30 botari on, parjamita, i ma Amang Pandita AB Panjaitan M.Div, paragenda Inang Sintua OP boru Sinaga SE, tingting di hurianta dipasahat Amang Sintua M. Marpaung. Angka pangkobasi na asing, songon na tarsurat di warta, di tingting ni hurianta. Na patoluhon, partangiangan di ganup lunggu di bagasan minggu sadari on. Na parjolo di ari Selasa tanggal 11 Agustus pukul 18 di lunggu Tongah, i ma di bagas ni Amang A. H. S. Limbong, Inang R. boru Sinaga. Di lunggu Purba tong di ari Selasa tanggal 11 Agustus pukul 18.30 di bagas ni keluarga Nyonya S. Simanjuntak boru Pardede. Di lunggu Dangsina dipatupa ari Rabu tanggal 12 pukul 18 di bagas ni keluarga Amang Sintua Doktorandus E. P. Lubis MM, Inang R. boru Sinamo AMD. Di lunggu Pastina dipatupa ari Rabu tanggal 12 Agustus pukul 19 di bagas ni keluarga Amang P. J. Simanjuntak, Inang E. boru Manullang. Di lunggu Utara dipatupa ari Rabu tanggal 12 Agustus pukul 18 di bagas ni keluarga Amang S. P. Hutapea, Inang B. S. boru Tampubolon. Marhite i angka ruas ni huria na adong di lungguna be diontang asa parsidohot di partangiangan i. Na paopathon angka ulaon di ganup punguan na adong di hurianta HKBP Yogyakarta. Na palimahon, parjamita di pukul 9 narian. Na paonomhon, ruas na monding. Nunga jumolo dialap Tuhanta inang na tahaholongi, i ma inang Else Berta Maindoka boru Panjaitan, na di ari Kamis tanggal 6 Agustus 2026 di Rumah Sakit Hardjolukito. Marumur ma nasida 78 taon 1 bulan, sian Lunggu Purba. Jala nunga disuan na di ari Sabtu tanggal 8 Agustus. Na mangkabaluhon i ma Amang L. Tambunan. Na papituhon, dipatupa Sinode Distrik Amandemen HKBP di Distrik 18 Jabarteng DIY, i ma di ari Senin tanggal 10 Agustus. Na paualuhon, pasahat parbue ni holong sian diakonia tu parsiajar na dapotan prestasi akademik dohot non-akademik. Na lumelengna pasahaton angka persyaratan tanggal 9 Agustus, marhite sintua di lungguna be. Na pasiahon, gabe ruas na imbaru, dijalo hurianta do mamungka ari Minggu on, i ma inang Pandita Jeti Lisantri boru Samosir MTh, gabe ruas di HKBP Yogyakarta, ala nasida gabe parhalado parsiajar di tonga-tonga ni hurianta manang di tonga-tonga ni hutanta Yogyakarta. Na pasapuluhon, boa-boa taringot tu lomba Pesparawi. Na pasapulusadahon, gokhon mandohoti partangiangan Oikumene Hana. I ma na naeng dipatupa ari Senin tanggal 10 Agustus di GKJ Kotagede. Na pasapuluduahon, di ari Sabtu tanggal 15 Agustus 2026 pukul 15, dipatupa hurianta do marhite bajar-bajar, i ma talk show cybercrime tu bajar-bajar sian kepolisian dohot instansi na terkait. Maringanan di Sekretariat Gereja HKBP Yogyakarta. Marhite i, asa husosoi hami ma hot hami angka bajar-bajar di tonga-tonga ni hurianta. Na pasapulutoluhon, ulaon ni seksi parompuan dipatupa ari Sabtu tanggal 15 Agustus, asa dipatupa kegiatan gotong royong, i ma di komplek gereja. Na pasapuluopathon, perayaan Dirgahayu dipatupa di hurianta tanggal 17 Agustus, ari Senin. Na pasapululimahon, parsagian paturehon suansuanan di alaman ni huria, hombar tu naung diaturhon di rapat parhalado. Na pasapuluonomhon, tamu ni hurianta tu ari Minggu na naeng ro, i ma sian punguan Ina Sola Fide HKBP Bandung, paduan suara Kantata Glory HKBP Duren Sawit, punguan koor Ina Kamis HKBP Resort Bintara Bekasi. Anggiat ma di bagasan parhorasan nasida ro mangebati hutanta Yogyakarta. Pasapulupituhon, bazar manang kafetaria di hurianta, 18 taringot tu QRIS. Na pasapulusiahon, marhite on husosoi hami di hamu angka naposo bulung ni hurianta, asa parsidohot ma laho gabe pangajari tu sikola minggu, bajar-bajar manang remaja, gabe pelayan multimedia, song leader, tim musik, dohot operator sound. Na pa-20-hon mangalului parhobas manang tenaga volunteer tu kesehatan, ise na giot rohana asa parsidohot ma laho manghobasi manang gabe volunteer di tonga-tonga ni hurianta HKBP Yogyakarta. Pa-21-hon, pasahathon tabe ari hatutubu dohot pardongansaripeon. Marhite i di bagasan las ni roha, asa dipeop angka na marlas ni roha ma hata ni Debata na tarsurat di Rom 15 ayat 13, songon on ma hatana. Alai gok ma dibasabasahon Debata nampuna pangkirimon i tu hamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseaon. Asa lam sumurung hamu marpangkirimon pinargogoan ni Tondi Porbadia. Na pa-22-hon angka ruas na tongon di bagasan angka parsahiton, asa tatangiangkon ma nasida, asa tumibu boi malum sian angka parsahiton nasida. Na pa-23-hon, na pasahathon bunga na adong di langgatan, i ma sian keluarga Sintua PJ Sinaga, ST, Inang IM boru Hutapea. Angka na marhagiot ni roha naeng pasahathon dope, boi ma dihubungi Inang Sintua Doktoranda RLCH boru Nadeak. 24, angka sijahaon di ganup minggu, renungan harian, na pa-25-hon jadwal harentaon di tongatonga ni hurianta, na pa-26-hon taringot tu parhepengon ni hurianta HKBP Yogyakarta. Songon i ma boaboa manang tingting di tongatonga ni hurianta, jala asa tapaihutihut ma slide taringot tu talk show cybercrime. Setiap hari, kita membuka ponsel untuk mengirim pesan, bermain game, belanja online, dan membagikan cerita di media sosial. Semua terlihat normal, sampai satu notifikasi mengubah segalanya. Satu tautan, satu pesan, satu klik. Cybercrime tidak selalu datang dengan ancaman yang jelas. Ia bisa menyamar sebagai teman, toko online, giveaway, atau bahkan kesempatan yang terlihat menguntungkan. Banyak remaja maupun orang tua menjadi target karena merasa ini tidak akan terjadi pada saya. Padahal, siapa pun bisa menjadi korban. Karena itu, penting untuk mengenali modus cybercrime dan memahami bagaimana melindungi diri di dunia digital. HP aman, data aman, dan masa depan digitalmu juga lebih aman. Teman-teman penasaran, gimana sih cara mencegah dan menghindari hal-hal tersebut? Yuk ikuti Talk Show Remaja HKBP Yogyakarta dengan tema Cybercrime from Phone. Dengan dua topik, yang pertama, jangan jadi korban, kenali modus cybercrime. Topik yang kedua, HP aman, data aman, jadilah remaja yang cerdas di dunia digital. Jangan tunggu jadi korban, jadilah remaja yang waspada dan cerdas di dunia digital. Horas ma di hita saluhutna. Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hamu angka amanami, inanami, huria ni Tuhanta, barita na uli di minggunta sadari on, i ma na nienet sian buku Evangelium Matius bindu 14, ayat 22 tolhas tu ayat 23. Matius bindu 14 ayat 22 sahat tu ayat 33. Hujaha ma tu tongatonganta, songon on ma didok hatana. Dung i didasdas Jesus ma angka siseanna marparau pajolohon tu baribaan, asa dipamuli jolo natorop i. Jadi dung saut dipamuli, nangkok ma sasadasa tu dolok martangiang. Asa dung bot ari, holan sahalakna nama disi. Alai anggo parau i nunga tarholang sian pasir i, jala disosak galumbang i do nasida, ai alo do alogo i tu nasida. Jadi martahi tahuak manuk, ro ma Jesus mandapothon nasida di sisik ni tao. Jadi dung diida siseanna i Ibana mardalan di sisik ni tao i, marlangan ma nasida, dirimpu tondi. Pola mangangguhi be nasida sian biar ni rohanasida. Alai pintor dipangkulingi Jesus ma nasida, ninna ma: Pos ma rohamuna, Ahu do, unang hamu mabiar. Dung i ninna si Petrus ma mangalusi Ibana: Ale Tuhan, anggo Ho do hape, dokkon ahu ro mandapothon Ho mardalan sian aek i. Gabe didok ma: Ro ma antong. Jadi mijur ma si Petrus sian parau i mardalan sian aek i mandapothon Jesus. Alai mamereng alogo na gogo i, mabiar ma ibana. Jadi naeng lonong ma, gabe dijouhon: Tuhan, palua ahu. Jadi pintor disurdukkon Jesus ma tanganna manangkup ibana. Jadi didok ma tu ibana: E ho siotik haporseaon, aha ma pola ganggu roham? Laos bongot ma nasida tu parau i, jadi so ma alogo i. Jadi disomba halak na di parau i ma Ibana angka ninna ma: Tutu do Ho Anak ni Debata. I ma ianggo sahatna. Hamu angka amanami, inanami, hahaanggi pinaribot, hea do sada hali mardalan sada ama di tonga borngin, ala molo di hita an, molo maronan, sahali saminggu do. Kebetulan amanta on mangula di tombak, mambuat aminjon. Jadi ala tongon di huta i ari Jumat do onan, jala di ari onan i do huta on manjual hasil ni angka aminjonna. Tahu aminjon ya? Ito, iboto do aminjon? Ndang iboto? Kemenyan. Ala memang berbahasa Batak do hita on. Jadi memang molo pe ndang iantusi annon, annon ma mangkatai hita. Ya, aminjon. Nah, ala kebetulan nga tonga agak botari hian nasida mulak sian tombak. Di tonga dalan nga golap be. Jala ala ni biarna tarsulandit ma ibana. Tarsulandit pola do amang inang, sude angka na binoanna i sabur. Dung songon i, di tingki na madabu i tarsulandit ibana tu jurang i, martangiang i do ibana. Tuhan, tolong ahu. Tuhan, urupi ahu. Tuhan, palua ahu. Metmet dope angka gellengku. Sahat do tusi pingkiranna. Dung hira-hira sameter nai amang inang, tartangkup ibana ma urat ni hau. Akar kayu, dia terpegang dia. Jala marsigomos ma ibana di urat ni hau na balga on. Hira-hira tonga borngin, didok do, adong do suara mandok palua ma amang. Jonokna ma, ndang pola tarmara ho. Alai batinna, rohana, mandok, jolo tiur ma ari. Asa hupalua manang boha pe ngolungkon on. I do pingkiranna, i do rohana. Sahat tu manogot tiur ni ari, dibereng ibana ma. Memang tutu, jonokna ma patna tu tano. Jonokna ma patna sahat tu tano i. Anggo tu satonga mulai jam 12 borngin, sahat tu tiur ni ari, jam 6 pagi, marsigantung do ibana. Ala ni biarna. Hape nangkiningan di tangiangna, aha do didokkon ibana tehe? Tuhan, palua au, Tuhan, unang tarmara au, Tuhan, dongani au, metmet dope gellengku. Sebenarnya, Bapak Ibu, dari cerita ini kita lihat, Allah sebenarnya mendengarkan doa dia. Alai aha do persoalanna? Ndang pos rohana di tangiangna. Ndang pos rohana di soara na binegena i. Manogot na i dibereng ibana ma. Nga humosa naeng santabi, pingsan nama pangkilalaanna, hape marsitoltol jo maniop tanganna i. Aut sura dibege ibana soara ni Tuhan i. Na mandok palua ma tanganmi, jonokna ma, ndang boha-bohaon ho. Dia tidak begitu capek. Dia selamat. Bapak Ibu, tema kita hari ini juga mengatakan kepada kita, tenanglah, jangan takut. Molo di bahasa Batak, pos ma roham. Sai donganan ni Debata do. Dalam konteks khotbah kita hari ini mengajarkan kepada kita tentang ketenangan. Aha do na goaran ni ketenangan, amang inang? Orang yang tenang tidak pernah gelisah, ya. Orang yang tenang berpikir, tenang menimbangi setiap persoalan. Ndang humusa, aha do, ndang humusa pikiran rohana i. Dia tidak resah, dia tidak kacau, dia tidak ribut, dia aman aja. Adong do jolma, saotik dope parsoalanna, saotik dope pergumulanna, nga nata-nata, nga dipaboa-boa tu ngolu ni angka halak. Dibaen ma i di media sosialna. Sudahlah Tuhan, suka-sukamu aja Tuhan, tor ninna. Orang yang tenang, orang yang percaya kepada Tuhan, dia tidak akan pernah gelisah. Dia hanya berdoa kepada Tuhan. Ndang songon amanta nangkiningan i, martangiang do ibana, alai ndang pos rohana. Dia tidak menenangkan hatinya. Tapi orang yang takut mangadopi ngolu na di bagasan biar, i ma gentar do on menghadapi sesuatu yang dianggap mendatangkan bencana. Tidak terjadi, tapi sudah takut. Ndang masa dope, alai nunga mabiar, gelisah, kuatir, modom pe ndang boi be. Adong hamu dison nuaeng mangallang obat tidur? Gade ya? Gade yang ngaku? Gade ya, puji Tuhan lah. Sotung do alani putus cinta ho amang, putus cinta ho inang. Gelisah ho torus. Sotung do alana so dapotmu na di rohami, gelisah ho, ndang boi be modom. Laho nongkrong tu jolo ni gareja on, tong sai mulak donganmi, mulak ho tu kosmu, tong marsak ho, gelisah. Itu yang membuat orang saat ini banyak penyakitan. Ya. I do umbahen na didok, hati yang gembira adalah obat yang manjur. Hati yang gembira. Jadi unang dirimpu ho amang, unang dirimpu ho inang. Molo pe setiap hari dapotmu tongosa sian natua-tua i, Wesel manang Brimo, nga gabe tenang pikiranmu. Bukan itu ukurannya orang, Bapak Ibu, anak-anak kami, ketenangan kita. Tapi kalau hati kita ini bisa kita Kuasai pikiran kita, mata kita. Ada banyak orang mata, apa, saat ini lapar mata. Diberengan naeng tu horonna, diberengan naeng tu horonna on. Sude naeng dituhor, asal dibereng di iklan. Shopee, torinna muse. Tengok Shopee. Terus sadia do diskonna. Kita lapar mata. Takut tidak memiliki yang dimiliki orang. Gelisah hidupnya. Beh, halak an. 2 minggu kemarin ya, ada itu seorang perempuan dihancur jabu ni omakna, inongna. Iya kan? Karena apa? Mangido ibana tu omakna, tu inongna iPhone. Diboan ibana parang, boru-boru do i. Ndang huboto i tongtong hamu i. Molo babo mungkin maklum dope iba, ada stres rai. Alai boru-boru mambaen songon i nga di luar pikiran manusia saat ini kan. Tidak lagi menguasai hatinya. Dia takut tidak, apa namanya itu, tidak satu circle dengan teman-temannya. Atik boha tong di sikola manang di pertemanannya kan. Sude nga mar-iPhone, ro ibana, bah, handphonengku jadul do, handphone jadul do on. Ro angka donganna on, dibudi ibana. Ah, kalau nggak satu handphonenya kita, nggak usah lah. Pisahlah kita, pertemanan kita, nggak bestie lagi kita. Atik boha muncul gabe, hatinya juga jadi gelisah, pikirannya jadi terbeban. Orang saat ini banyak gelisah bukan karena dia tidak punya, tapi banyak orang gelisah saat ini menghadapi dunia ini. Saudara terkasih, hidup ini ibarat di laut. Ada saatnya kita tenang, tetapi ada saatnya kita juga ada badai datang. Kita tidak dapat menentukan kapan badai datang. Ndang boi tatontuhon. Songon na niadopan ni Jesus, angka murid-murid Jesus i. Kapan badai itu datang? Aut sura adong mandok, tenang ma ho amang, tenang ho inang. Pos roham. Kita bisa mengantisipasinya. Sama dengan artinya, hujan tidak bisa kita hentikan, tapi kita bisa menghindari hujan. Badai itu bisa terjadi. Pergumulan itu, Bapak Ibu, anak-anak, kan bisa terjadi di tengah-tengah dunia ini. Siapa pun bisa menghadapinya itu. Tetapi kita yang harus kita ingat, ketika badai itu terjadi, ketika kita mengalami pergumulan, kita dapat menentukan kepada siapa kita datang. Kepada siapa kita berpegang ketika badai datang menghampiri hidupmu. Orang bijak katakan, jangan biarkan badai melumpuhkan imanmu. Jangan biarkan badai melumpuhkan semangatmu. Jangan biarkan badai menghilangkan harapanmu. Tetapi tetaplah teguh, tetaplah kuat di dalam Tuhan. Jangan biarkan badai, jangan biarkan ketakutanmu melumpuhkan imanmu kepada Tuhanmu. Tetapi tetaplah teguh dan kuat di dalam Tuhan. Orang bijak katakan, pelaut hebat lahir dari mana? Badai yang besar. Pelaut yang hebat lahir dari badai yang besar. Tidak ada nahkoda yang tangguh yang lahir dari laut yang tenang. Hita pe, molo ro pergumulan, naik turun ngolunta, sipata bergelombang. Jangan pernah melawan gelombang itu. Tapi ingatlah, siapa yang menjadi kekuatanmu? Siapa yang harus kau percayai? Laho do ho tu Gunung Kidul an, laho do ho tu datu, asa songon na hebat ho mangkatai, hebat ho di kantormu manang di ulaonmu. Ingkon gabe aha do goarna i, molo martapa ho, asa songon na molo di kantor pe ho songon na jago, bukan. Pegangan kita adalah Tuhan itu. Yesus memerintahkan kepada murid-muridnya naik perahu. Bukan berarti Yesus meninggalkan mereka, anak-anak kami, saudara terkasih. Yesus memerintahkan kepada murid-muridnya untuk berangkat. Laho ma ho. Akhirnya kan didasdasi, disuruh, diperintah. Saonari pe kita diperintah, kamu berangkat ke Jogja. Iya kan? Berangkat kau ke Jogja. Cari ilmu di sana. Unang cari istri ke sana, ndang ninna. Cari ilmu, cari pengetahuanmu di sana. Isi hidupmu. kepada hal-hal yang positif. Dan Yesus, apa yang dilakukan Yesus ketika mereka sudah berangkat? Yesus sedang berdoa. Yesus sedang berdoa. Karena itu, saudara terkasih, ketika mereka dalam pergumulannya, dalam badai tadi, apa yang menjadi? Kita lihat di tengah-tengah kehidupan mereka. Murid-muridnya tadi apa? Takut. Karena tidak ada pegangan mereka. Sudah, ndang dibege, ndang diingot nasida pe. Sebelum khotbah ini, anak-anak kami, Bapak Ibu, saudara terkasih, Yesus menyembuhkan orang yang sakit. Yesus memberikan 5.000 orang dengan lima roti dan dua ikan. Mereka sudah lupa tentang apa yang dilakukan oleh Yesus. Alani aha? Ndang fokus be nasida, ndang ditiop nasida be, ndang diingot nasida mujizat i. Mereka hanya melihat apa? Gelombang itu. Mereka hanya melihat apa? Tiupan angin yang begitu besar menghancurkan iman mereka, melumpuhkan iman mereka. Jadi jangan kita anggap, anak-anak kami, ketika kita sudah nyaman hidup kita, berarti kita sudah dekat kepada Tuhan. Kadangkala badai itu membentuk kita menjadi orang-orang yang tangguh. Kadangkala hidup kita itu dibentuk untuk menjadi anak-anak yang mampu survive di dalam setiap kehidupan ini. Hidup kita selalu diberikan kekuatan di dalam kehidupan kita ini. Itu makanya kehadiran Tuhan tidak selalu menghilangkan masalah. Molo ro pe ho tu gareja on, martangiang ho 24 jom, bukan berarti, Bapak Ibu, menghilangkan masalah, tetapi menjamin bahwa kita tidak pernah sendirian. Molo martangiangi pe ho tiap borngin semalam suntuk, bukan berarti kita tidak ada persoalan, tidak ada masalah di tengah-tengah dunia ini. Tetapi ketika kita berdoa menghadap Tuhan, menyerahkan semua kehidupan kita, ketenangan sejati itu akan menjadi milik kita. Songon dia pe haba-haba, songon dia pe ro alogo, songon dia pe boban, kita dihimpit oleh persoalan, kita dihimpit oleh pergumulan, tapi kita yakin Yesus yang kita percayai, Yesus yang kita imani, Dia hadir di tengah-tengah badai itu. Seperti yang kita lihat lewat khotbah kita. Bapak Ibu, ketika satu pintu kebahagiaan tertutup, ketika satu pintu sukacita tertutup, pintu lain terbuka bagi anak-anaknya. Molo pe mungkin saonari ndang dialusi Debata dope, ndang dijawab Tuhan i tangiangmuna, tangiangta. Tapi yakinlah, Tuhan telah mempersiapkan, Tuhan telah menyediakan yang terbaik bagi hidup anak-anaknya. Petrus benar-benar berjalan di atas air. Namun, ia melihat, ia merasakan angin, ia menjadi takut dan mulai tenggelam. Masalahnya bukan badai, tetapi ketika pergeseran fokus daripada Petrus dari Yesus kepada keadaan itu. Jadi, sebenarnya Tuhan sudah mempersiapkan apa yang terbaik bagi anak-anaknya. Yesus sudah mempersiapkan apa yang terindah untuk murid-muridnya. Tapi ketika fokus kita buyar, dilumpuhkan oleh persoalan itu, kita menjadi kecut. Ya. Yosua 1 ayat 9 apa dikatakan? "Jangan kecut hatimu, jangan tawar hati." Itu yang dikatakan Yosua kepada bangsa Israel ketika mereka melangkah memasuki tahap baru, kehidupan yang baru. "Jangan kecut hatimu, jangan tawar hati." Jadi anak-anak Tuhan, angka anak ni Debata, jangan pernah tawar hati. Tapi berjalanlah. Selalu ingat bahwa iman bukan soal memulai dengan percaya. Iman bukan hanya soal memulai dengan percaya, tetapi bertahan. Bertahan dalam kepercayaannya, dalam imannya. Porsea do tu Tuhan i. Iya, kita percaya. Tapi ketika ada pergumulan, ada tantangan, bertahankah kamu? Atau hanya sekedar saat kita sudah di zona nyaman, baru pe diingot martangiang, baru pe taboto mandok mauliate. Tapi ketika sudah kita dalam zona yang tidak nyaman, dalam zona badai, ndang taboto be tu dia hita mangalualu. Saudara terkasih, lewat firman Tuhan hari ini, marilah kita mungkin tidak tahu sebesar apa badai yang akan datang. Kita mungkin tidak tahu sebesar apa badai yang akan datang. Kita mungkin tidak tahu kapan badai itu berhenti. Tetapi kita tahu siapa yang memegang tangan kita di tengah badai. Ndang taboto aha parsoalanta sogot. Kita tidak tahu apa pergumulan yang harus kita hadapi. Tapi satu yang harus kita ingat, satu hal yang kita imani, kita tahu bahwa tangan kita dipegang oleh kuasa Tuhan. Itu makanya dikatakan, on do na nidokna i, pos ma roham, tenanglah, jangan takut. Bukan karena laut tenang, tetapi karena Kristus ada bersama kita. Bukan hidup kita ini dalam ketenangan, godang nuaeng. Saya sering katakan, saat zaman ini, bukan semakin gampang kita mencari kerjaan. Bukan semakin gampang kita hidup. Banyak tantangan, banyak pergumulan, banyak persoalan-persoalan bangsa negara kita ini. Karena itu, bukan karena lautnya, bukan karena keadaannya membuat kita tenang, tetapi karena Kristus ada bersama kita. Bukan karena engkau kuat, tetapi karena tangan Tuhan lebih kuat, lebih mampu daripada badai itu. Karena itu, anak-anak kami, hita saluhutna marpungu di bagasan tingki on, taingot ma. Ndang margogo ahu hape di sitonga-tonga ni ngolungkon. Alai adong do Tuhanku, adong do Jesusku, na gumogo sian ahu, na boi paluahon ahu sian saluhutna parsorion ni ngolungku. Tuhanlah yang menguatkan kita. Tuhan yang memegang tangan kita. Tuhan yang menentukan langkah kita ke depan. Bersama Tuhan, kita akan tenang. Bersama Yesus, kita akan mampu melihat kebesaran dan kemuliaan-Nya. Amin. Martangiang ma hita. Ale Tuhan, mauliate ma hudok hami, apala di bagasan Minggu sadari on, dipapos Ho rohanami, unang hami mabiar di sude angka parsorion ni ngolunami. Boi do sipata hami, Tuhan, tarsulandit, ndang diboto hami tu dia hami mangalualu. Alai hataM ma ale Tuhan na gabe pargogo di hami. Pasupasu hami, pasupasu angka ianakhonnami di masa depan nasida. Molo pe adong angka pergumulan, angka parsorion nasida di angka kampus, di angka parkarejoan, Tuhan, dongani. Patiur roha dohot pingkiranna, asa tongtong dibuat sudena i di bagasan tangiang na pos ni roha, asa unang mago las ni roha nasida di angka perkuliahan, di angka na mangalului angka parbinotoan di kota Yogyakarta on. Ho ma ale Tuhannami, na gabe pangamudi di ngolu nasida, asa tongtong hot hami marpos ni roha di ngolunami on. Huboto hami, Tuhan, galumbang ni portibi on lam balga. Alai huasoMi umbalga do ale Tuhan, holong ni rohaMi umbalga sian galumbang ni portibi on. Nunga dipalua Ho hami sian hamatean dosa, jala dipaloas Ho hami laho marpanghirimon na mangolu di hangoluan na so ra suda i. Pahot ma haporseaonnami, patogu nang langkanami, Ho ma na gabe partanobatoan di ngolunami on. Di bagasan Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Huria ni Tuhanta, tapuji Tuhanta, huhut ma hita papungu pelean. Parlinggoman i, hutal pe portibi on, Tuhan ma parlinggoman i. Ai Jesus do patanohatoan i, di tano on, di ngolum on. Ai Jesus do patanohatoan i, hot ro di salelengna i. Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti. Asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu na sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.